Christa a kasopi changkhompi te ho, nabonchauva nilhah pha. Phat masapen in, tun lha thai kilah khomna diu Bible chang isim dan kate. Khatna Peter bung 1 chang 3 a pat a chang 5. I Pakaiyu Jesu Christa Pa Pathen vahchoi jing in hen. Aman amihepina chungnung dungjuija athi a kona Jesu Christa thokit vanga kinepna hingjing, kemtheilou, thengsel, toltheilou gou lo dinga eihin kit leu ahitai. Hiche gou chu nangho dinga vana kikheh khol a ahi. Chule Pathen thahat vanga nangho jong huhhinga um ding tahsan vanga kingah nahiuve. Hiche huhhinga umna chu phat nununga hung kilang dinga gotsa dema um ahi. Simdoh nau, Bible chang a kona, ajang ngai khat chang jeh chunga Pa Pathen in phattheiboh pi tahen lang. Kipa um e, tun lha phat sunga hitabanga, angsung bel thei uva, adeh in tuni in Kolgam a ling kihot in, sopi changkhompi te ho jao hijongle tuni a igam chen khompi te ho genthei hahsatna tamtah thoh in, news a jong, Thailand a jong ahin, hitichun akimu in ahile, hiche ho lah a kona tuni a Pathen in eihuhdoh a, tuni a, adeh in ama thu a tha kilah khom thei dinga phat eipeh jeh uvin, adeh in Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Hichu phat ho jong ani luisa rau tau hitin, hiche Bible chang a kona, tha kilah khomna diuva, igel khoh diuva, keiman kahin tahlang nom title chu ahile, thupi chu ahile, kinepna hingjing kati ahi. Hichu hiche kinepna hingjing jong chu, Bible chu ivet teng le, achunga chun kinepna hingjing tin akisun mama ahi. Hiche a chun, khelna ho adang ho jong umlou helin, hiche mama chu kahin pe in. Hichu tuni a igel khoh diuva chu kinepna pa hi. Kinepna kiti teng ahile, hiche kinepna hi, deisah maimai, hisah nom maimai pa chu kinepna kiti poi. Hichu ideisah pa chu kichan, kachan tei ding ahi ti pa chu kinepna ahi. Hichu, kinepna jong hi akigel teng ahile, Bible sunga chun akivet teng ahile, Christian te ho, Pathen in Christian te ho apeh thil loupi tah thum lah chu ajaovin ahi. Hiche thil loupi tah ho chu ipi ham itile, tahsan, kinepna chule ngailutna ahi. Hichu hoilai imu uvem itile, Khatna Korinth bung 10, chang 13 a chun akimu ahi. Na chu, Khatna Korinth bung 10 chang 13 a chun, bung 13 chang 10 a chun akimu in ahi. Sorry, na chu, Khatna Korinth bung 13 chang 10 a chun aum ahi. Hichu ivet teng ahile, hiche kinepna jong hi, Christian eipeh thilpeh chu ahi. Hichu hiche kinepna hi Christian te hinkho dinga hi athupi in ahi. Tekah nan, khat ana sei u hitin, Masang lai hin, mipa khat in, khorang a hi sum tong ahom in, hiche sum, asum tong hom ho chu akinung lah phat, anung khol tup phat, alhing phat chun, a-inkote koma, jing le khol kapot ding ahi, sum tong kahom ho chu kakinung chom ding ahi tin asei in, akigong in, hichun, aum in, khol pot ding kon hin, achapan apa koma, He pa, nahung nung phat le, kakichepna ding vanleng khat le gari neo khat neichohpeh in tin apa koma akiphin in. Hichun apan, aboi he, narei chat chu vanleng le gari kahin chohpeh ding nahi. Hi, ahin, tunia kasei pa hi, kasei bang mong a naum ahile, kahin chohpeh ding, nanop nam tin. Achapa dong koma ale dong bun ahile, achapan, aboi he, ipi pi jongle, kabol ding ahi tin achapan akitem in ahi. Hichun apan, kei in a kaum lou sunga hin, nanu thu nanunung ding, koima toh jong nakinah lou ding, imut phat, kichep phat, neh phat jong, phat dungjuia nana um ding ahi. Achu tua kasei dungjuia chu nabol lou uva ahile, nadeisah banga chu kahin choh lou ding ahi tin apan achapa koma asei in ahi. Hichun achapan jong aven, achapan jong, aboi he, he pa, neihin chohpeh ding poupou ahi chu kabol ding ahi tin. Hiche chun chapang pa hi, Ajing chun apa ache lou jou pat chun, ipi ti tam tile, aloi apai ho kichim dinga hung kou chu. Hiche phat tah jong chu anu chun, kanao, hiche nei boipi u, atin asol pat ta. Hichu aloi te ho hung pat na chu ama jong hung avet teng le, o, aloi te ho toh jong che a kichim nom kit. Langkhat a akinepna pa chu akigel doh. Kache ahile kanun kapa koma hi eihe ding, kapa hung phat le, kakinepna pa kachan lou, karei pa kachan lou ding ahitai ti hi akigel doh in. Aloi apai ho in akou uva jongle ache pon, aloi apai ho cartoon film ho avetna hijongle aman ave pon, lekha simin hiti chun anu thusei sei bangin aumin, neh phat, imut phat hiti chun aumin. Hichea kona igel ding khat chu ipi ham tile, kinepna. Tunia Christian te kinepna le hiche chapang pa kinepna chu tekah u hite. Ahile Christian te kinepna u chu ipi ham? Ajo isim lhahna Bible chang sunga chu, tunia hiche leiset hi idalhah uva, vana Pa Pathen angsunga lumtah a ium uva, goulou ihina pa chu, goulou ding ihina pa chu, tunia ikinepna pa chu ahi. Hia chu hiche ikinepna pa le tunia chapang pa ikinepna chu ipi chu hung kikhel lam ti hi ve u hite. Hichu chapang pa chun hiche akinepna chu koi chunga angap ham? Tunia Christian te hon ikinepna chu koi chunga ingap ham? Tunin chapang pa dinmun a chu akivet teng le, ama akinepna chu apa chunga chu kingam ahi. Ijeh inem itile apa chu sumtong ahop mo chu, ganung chom ahin. Abang chun hiche sumtong kilahna te ho chun, o, tu lha sunga hin nei khongai pi taro, hichu kaloi jong kamansan ahiloule, kabangchal jong thin hitin boina katoh in. Seinomna pa chu, hiche apa situation chunga chu kimu ti, kingam ahi. Hia chu akinepna jong chu hung lhing mai thei ding, hung lhing lou mai thei ding ahi. Hia chu, hiche chapang pa kinepna chu, akinepna chu kinepna thon mai thei. Ahin tunia Christian te ikinepna hi hingjing ding ahi. Ibola Christian te ikinepna hi hingjing ding ham ti hi igel teng ahile, tunia ijakai hung kipatdohna abul Pathen chunga ingap cheh u ahi. Hia chu hiche hi ikinepna pau hi Pathen in eipeh ahi. Pathen in apet chu achai geiya Pathen in achai ding. Hia chu Bible sunga chun Pathen mihepina chungnung chang ihiuve ti. Hia chu mihepina kivet teng le mercy kiti. Sappao a mercy. Mercy chu ichan dinga lom kichang lou ahi. Grace, lungsetna chu ichan dinga lom lou kichang ahi. Hia chu tunia ichan dinga lom chu mihepina, ichan dinga lom chu ipi ham? Tunia sapsetna ahi. Sapsetna thi ding nang le kei chu tunia Pathen mihepina vanga chang lou ihiuve. Ahin, lungsetna, grace, lungsetna chan dinga lom lou chu ipi ham? Tunia ichan dinga lom lou, eiho khel a hung thi ding Christa. Tunia eihon imu thei lou ding, itahsan thei lou ding Pathen chu inei theina pau chu, ichan dinga lom lou pa, ichan nau chu. Hia chu hiche ichan thei nau hi chu, tunia ikinep nau hi ahing ahi. Anina chun ipi ham tile, Christa thokit vanga chang ihiuve. Christa thokit vanga hiche kinepna chu um ihiuve. Tunin leiset a, langkhat a seisetna hilouvin Buddha nia Satya ho akivet teng le, amaho leiset chunga ahinkho manna akivet le, pachat umtah ahi na, pachat umtah, ochat umtah mihem khat ahi. Ahin, ama hi Pathen ahi teh poi. Hichu Pathen akiti teng le phatbeh sunga hi umlou ahi. Ijakai hi ama boltheina, ijakai hi ama thaneina ahi. Ama hi, ama a kona hung umdoh, ama a kona hung kisemdoh. Hiche chu Pathen kiti. Hia chu Pathen, eiho khel a sapsetna hung thoh a, ahung thi a chu, hung thou lou nang le, tunia ikinep nau, itahsan nau hi, nehgo gam a twi kisung lha bang bep ding. Huiya vai kithe tabang bep ding. Ahivangin, tunia Jesu Christa thokit vanga chu hitia ikinepna pau chu hung hingdoh ahi. Na, hung hingdoh ahi chu, ahung hingdohna pau chu Christa thokit vanga ahi. Hia chu, o, tunia kakinepna pa, kachan tei ding ahitai. Tunia kakinepna pa hi thon lou ding ahitai. Lungset alen in kinepna thon e ti ho, la ho jong um e na. Jongle tunia Pakai mi lungsetna, Pakai mi hepina vanga, tunia Christa thokitna vanga chu tunia ikinepna hi hing jing ahi. Hiche hing jing pa chu athumna chu ipi ham tile, ibola ichan geiya hing ham tile, tunia hiche hing jing ichan diu pa chu nang le kei bol thei jeh, nang le kei thahat jeh ahipoi, Pathen thahat vanga ichan diu ahi. Hia chu Philippian bung 4 chang 13 a chun, mitheng Paul in, eihatsah pa vanga ijakai hi kabol thei e, ati. Ahi chu ahi, adih in. Hia chu Pathen thahat vanga tunia ikinepna pa chu ilhun diu ahi. Eima thahat jeh, eima bol thei jeh, eima gel thei jeh, eima hetna, chihna, pilna, eima hao thei jeh ahi deh poi. Hiche kinepna ahing jing e akitina pa chu chuchu ahi. Hia chu Pa Pathen mi hepina chungnung ichang uvin Christa thokitna vanga ahin, chukit na le Pathen thahat vanga ahi. Hia chu tunia Christian te ikinepna hi, ajeh a chapang pa toh itekahna toh chu hung kivet tengle, chapang pa tekahna chun ama lang kona apa thusei chu angai lou uva, ahilouleh apa chu asum tung hotna, asum holna a chu hung kisukha nang, hung nasatah nang, mihem ahi a chu nasatna jong thuh tei ding, lampi kah jong chu hinkho lemna ho jong nei thei ding, ahilouleh chapang pa chu ahin, apa chedoh kah chu ahinkho ana lem mai thei ding. Leiset mihem ahi na. Ahitabang dinmun chu hung ding tengle, akinepna pa chu thon ahi. Ahin tunia Christian te ho hi Christa kanei tai iti nia pat a hiche inei, hiche ichan u kinepna chu tuni hin leiset hinkhoa kithi teng jongle, nikho khat ni tengle Pa henga hiche pa chu ichan diu ahi. Hichu ikinepna ahi. Hichu ahing ahi na. Ibola ahing ahi e tia isei ham tile, Pathen mi hepina, Christa thokit vanga, Pathen thahat vanga ichan ding jeh a chu tunia hiche kinepna pa chu athon poi, hiche kinepna pa chu alolhing in, hiche kinepna pa chu ahing jing e tia hi igel jing ding tahsan aume. Hia chun tulai tah hi kivet tengle, leiset na hin, o, mitmu a ivet tengle, o, tunia leiset chihna pilna te ho kivet tengle, thang sese jong um hi na. Tunia Christian te ho ihao thei pouve, ivaicha deh uve. Adih in kei kahin, nang nahin, tunia, o, nikho khat, veikhat khat tengle ikigel te, ibola hiche insunga ahilouleh, ibola kei mama, kei mong mong kahi ham, ibola hiche thu hi kei ding mong mong kahi ham tia hi ikigel uva, ilung lhatai uva, hinkho imanna thei jong tamtah aume. Abang chun, o, ahita, athohgimna ho adou jou lou phat a, ama le ama suicide a thi jong tamtah aume na. Ahin tunia Christian te hon hiche ho ibol lou na ding ahi, athupi ahi. Ajeh chu tunia ikinepna ho leiset chunga ahipoi na. Tunia ikinepna hi van gam ahi, Pathen ahi. Hia chu tunia leiset chunga itoh te ho hi, eihatsah pa vanga nikho hita chu injo ding. Nikho khat ni tengle tunia ikinepna te ho hi imolso uva, o, Pa Pathen henga, Pa Pathen anga nomsa a, zalen tah a ilen khom diu ahi ti pa chu ilunga nagel ding jing u hitin, tha ina kilah khom jing jing u hitin. Tu ihin lai sungse a ipi tobang dinmun, ipi tobang thil te ho kitoh jing jongle, hiche a chun lunglharai pou tin, ikinepna hing jing ding u chu tuchah u hitin, dingdet u hitin, kelsung bei u hite tia chu phatchomcha a kitilkhou nom u hitin, jangai iboncha chunga Pa Pathen in phatthei boh peh tauhen.